Nā, ki te whakataetae Manu Kōrero o te Motu mā ngā kura tuarua ināianei, nō te rangi nei i whakahaerehia ai ngā tauwhāinga Rāwhiti Ihaka me tā Turi Kara. I ūhia te tāone o Ōtepoti ki te hukapapa i te rangi nei, riro ana mā te wehi o nā kaiwhakataetae i ngā manu kōrero te rā e whakaihiihi, e whakaaweawe. Ko tōku oranga, ko tōku whakapapa. Ki te kore tōku whakapapa, kua kore noa iho ahau. Mā tōku whakapapa au ka mōhio he aha au, nō hea au, ko wai au. Ki to tātou kura e tino mahi nui tēnei mea te kōrero nō reira āhua toku oranga katoa. Ko nā tāona e hora ake nei nā whāina e whakataetaetia ana. Engari me pēhea e riro ai tētahi i a koe? Ā, kei te kimi au i te reo a te kaikōrero a te rangatahi, ā, kei te kimi hoki au, ā, i te tū, ā, me te kōrero tahi ki te minenga. I ētahi wā kua tū, kua kauhau, tē arohia i te hunga whakarongo, nē. Ko ngā kōrero kei te haere ki tua kē o te māhuna, kāre i te haere tika mai ki tōku mata. He tūhera ki nāna i a mai. Oh, rere ana ngā whakaaro. Um, pai taku kura ki tōku kōrero, uh, tōku whānau hoki, nō reira, um, tōku nei whakaaro. I pai. Ka whai mātauranga mai te akotanga me te whakaharatau. Mā te whakaharatau ka mahi. Engari ināianei, kua tau te mauri mai te tīmatanga, engari kāore anō kua tino tau kei te, kei te tatari au mō te paraihetanga. Ko te kounga o te reo kei te, kei, kei te piki haere, kei te piki haere. He, he taumata i eke, nā, he taumata tua atu i te taumata i eke ai i tērā tau. Ko te wairua nahau me te katakata tētahi āhuatana e kimihia ana e nā kaiwhakawā. Ā, inanahi nei, i roto i ngā kōrero, i roto i tō tāua reo, e ruku, e hohonu te ruku, kāre he raruraru o tērā. Engari i ētahi wā, ā, kia hoki mai ki te ao, te ao tūroa nei, ā, ki te whakaohooho i te hunga whakarongo, hei reira hoki ka mau ki te hunga whakarongo te ito o tō kaupapa. Hei te pō nei kite ai te hunga kāore i mau i te pere, engari kē ko nā toa. Rāpāra Tāwhai, Te Karere.